Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Lakha 26 Duarbagori APHLC ahin pen pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei kangnipon nangkok alamthe ke joijoi pen keklem bidi kanglim pen keklem Numaligarh refinery pen keklempon lapen beha bepar amen pen palutponsi arlo arlo joijoi pen longle kerai kanghu dokok ajoksi tongsekot pen bangso pherangke amei ingniponlo. Tangte pherangke amei along kaningjepon alamthe le angton pen arjupon ik sinang. To aphrangsi media akorte atum aphan ta nanglitum aphan kardom pilo. Lasi dak nelitum pini 26 nong Duarbagori APHLC pen nelitum non hetjong alangli Jiten Phangcho pen birta nangke-ap ateng pensi tongsekot pen nelitum dak pini press meet dun nangkoklo. Kopi pulo ma pute lake kematha dam parsikpik nangji alam dokok. Lasi ladak ke joijoi pen keklem, bidi kanglim pen keklem, laso aputhak apotsi nelitum setame dak abangke kechidon unji aphan ke kechinidun kenangsot. Athema nelitum pu chot kali, Duarbagori arat amatsi lake chinidun nangji. Akimi akam ma, akengno akam ma. Lasi pini abangke laso longle chiri 500 tangho, chiri 1000 tangho pu lason along tin si area belek belek si alongle along seta enbom ke-en pu arjulonglo. Lasi pini abangsi agreement kechetok pute, laso agreement kechetok aputhak abangke nanglitum Terapung arat, Dipluso arat, lapen ke Rongphar rong arat atum, lapen ke Langpuru arat atum, nanglitum laso agreement kechetok abangke che-cancel dunnon pusi nelitum APHLC pen ke nangchoningri dunlo. Athe pi pulo ma pulote ahok tema ladak Karbi Anglong along business keklem nangji, baduta business choklem hulo. Sitame business kechoklem ladak a-ot adur pen lang-et si business klem nangji. Non abangke to akaipho si san ponchotji, ponchotji pute lake kaipho ko-an ma thuponnoi, chojor dunnoi, badu arat aphanta nelitum APHLC pen ke khangdunde pen choklem thek-ong me-onglo, kechoro thulo, chojor cholang thek pute. Sitame non abangke laso angdeng abang kalidet. Kopi pusi joijoi pen badu arat chari asong atum ta chinidunde, lapen penang an asorkari agaonbura, rong agaonbura, ba social organization atum ta chinidunde. Laso Numaligarh refinery pen nangkeklem aputhak inut banghini atum aphan nangneplo, ning nangchoneplo, hala inut banghini atum pensi longle asuri suri alongle achiri ke-enji, lapen agreement kechetokji pu abang koson angdeng ma, labang nelitum ta chinidun nang, chinidun nangji. Nelitum pu chot kali, dak Duarbagori arat nangji chinidun nangji. Badu political asong setame chinidun nangji, badu social organization, badu arong gaonbura ta chinidun nangji. Sitame non abangke alam abangke latum kachonghu system te damronglo. Kopi pulo ma pute alangtum kedam si kevang aphan sitame dak Dolamara arat atum chinidunde. Dam chonghu, kevang chonghu pu system dokok. Lasi non latum agreement kechetok nangji abangke ningkan 100 kelele abangke ningkan 10 avelo, 99 years pulo, lo kechetokji. Tangte ladak 99 years lo kechetok angbong pen, ante ka ladak alo kechetok pen, non la alo kechetokji amonit atum la-an arta doji ma, la-an pirthe dodunji ma, labang ta matha dam nanglang. Monit akai ko-ansi dolo nolo, 50, 60, 70 pen lote monit atum akai kejutlo. Lasi laso lo kechetok abangke indirectly abangke nanglitum aphan bepar pu amen pensi vanglo, sitame abang keche kebe atum longle nangke-enlo lake, longle nangcherailo. Lasi mo dak ke ahok pur ta nangselam tahai, dolong ta nangselam tahai, tovar ta nangselam tahai. Sitame mo pajut abangke laso poisa ta nangchehangdetpo. Netum tovar keselam la-an atangka dam nangchevoinot. Netum dolong kebonai la-anlo, karvar kebonai la-anlo pu mo nang apoisa nangchehisap lapo rong aso atum ta tunedetji. Lapu labangke nangkepathe abangsi dak business aphan cholo longle nangkerailo. Laso apotsi longle abang ke ilitum ke Karbi Anglong along ke arnivang masi social media along nanglitum ta theklong pronglo. Je longle Karbi Anglong along le bang keche kebe atum nangkecherai, pakevai-ak pu, nangkethi pu ilitum theklong bomlo. La-an aphi sitame non penap laso agreement kechetok damji pu arat atum kopi pusi nanglitum social media kelangledet? Ma nanglitum lang pen sitame kopi pusi ale chu-en thekthedetlo? Lasi ale chu-en vek nangji, social media kelang pusitame ilitum ale chepalong thek nangji. Akeme kehingno bhag dun thek nangji. Lasi non abang ke laso agreement kechetok abang ke nanglitum ke jongjung pen kechetok pu alam ta kali. Arsikpik nanglitum aphan Golaghat Accord alongsi nanghanglo, court alongsi nanglitum hadak sign chepilo, chepipo, nanglitum aphan signature nang-enpo, la-an aphisi latum kam nangpangchengpo pulo. Tangte court along agreement ke nanglitum jongjung aphansi matha damkok lapuson jan ma? Lake kalilo, arsikpiklo mo nanglitum mo ave ave aphurun phurun le laso alam chedam sitame mo nangliso nanglisu atum le laso alam che-withdraw ji sitame sungpikji lake, ba un-edetji. Alongle abang nangcherai longbinpo, ilitum choplung ta thekthelo, tangka ta chovoi thekthelo, bang nangkehisapji abang ke 100 apot a lakh si nanghisappo. A lakh apot a crore si nanghisappo. Sitame ilitum laso abang chinidam kenangsot. Lasi nanglitum jongsi kechoklem vekji pute aphrang et abang ke nanglitum rong rup, mekar sarlar lapen dak political organization do, social organization ta do, pen rong gaonbura atum an pen nanglitum cheparjusar pen chingvaisar pen cheklem nangji. Lason chingvaisar se pen keklem abang ke nanglitum aphan nangkechongthuilo ne, ahoklo ne, non ke nangtum chini pameme ko pakram kram te kehingno. Lasi netum nangjongdunji abang ke APHLC pen ke lalo, ahokpet abang netum nangchinidun dak nangla. Jongsi netum nang Duarbagori arat atum, political asong do-an, social organization do-an, pen rong rup mojedar do dak, lapen ke political, belek belek political party do, lapen social organization do, pen arong arong agaonbura do, asorkari gaonbura do, lahai atum pen chehangsar, chingvaisar si, akeme ma kehingno. Ladak munthi parsik pame aphi si nanglitum laso akam klem nangji, pangcheng nangji. Lasi nelitum nangpudunji abang ke lalo, nanglitum laso akam abang penap pen laso akam bo chibon chengoi. Pakram kram nangne la. Jongsi klemvekji pusitame ladak chingvai pame nangla. Jongsi nanglitum patoite pen klemdet pute lake, nanglitum aphan mo kevangji arni, nanglitum si kechokche kelele le dokok pusitame nanglitum ta dai che nangji. Labang ke netum APHLC pen puchot kalilo, Duarbagori arat thurpak si nanglitum aphan ke action nang nangkokpo. Nanglitum keklem kedam jongsi chokchedet, ba nangthan-et, nangpudun-et pen jongsi nanglitum patoite pute nanglitum aphan dak ke sodak pen nangsai nangkokpo. Karbi Anglong along le ilitum akejoi kejoi si ilitum bang keche kebe atum aphan pirelo. Pen non ateng pute ladak nanglitum rong inut banghini atum si kechokche. CM, EM atum ta akom nanglongdundedet tahai. Hala land revenue EM atum ta akom nanglongdunde bon ta nongte. Lasi nanglitum lahai abang ke klemdetri, nanglitum keklemji pu li pute mo pen neli pulo, chingvaisar pen keklem nangji, kali li pute mo kechokche nangdokok pulote mesen mesenlo. Sitame chokchevekpo ladak abang ke nelitum nangchinidun ateng pute. Akeme aphan kalilo. Pupe asonte chingvaisarji ke. Lasi joijoi pen keklem akam, keklem chonghu akam ke chunche, lapen mo dhora chodet arni ma, labang ke badu noi ta phopratpo. Neli le klem, ba badu le klem sitame lake phopratji. Laso apotsi nanglitum chere pame tu, penap la, nanglitum Golaghat kechetokdamji pu. Nang Terapung asorno, nang Langpuro asorno, Rongphar asorno, ba Dipluso asorno chingvai pame tu, matha parsik pame, batai pharo matha tu laso alam. An mati ke nanglitum laso apot, nanglitum suhi mariri, pen ako dam ta damri. Nelitum nangchoningri dun kelan. Athe. Nilip Press Club abitung atum pen pherangke amei kangnipon. Jakhong po niphai 7 arni, arni kangsam apor malom, NPC abari meiphu ahem along, NPC pen pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon nangkok lake kedamtang penang an arni pen thekpon longlo, Nilip angkang abirta kaprek kaprek media achetai along birta pachethangpon do. Bonta NPC abitung atum penke kachinidunde si ke-ong. Athema kaprek kaprek press club apherangke atum Nilip vangsi kalili kalanglang abirta pachetak thekpon longlo. Lasi non kevangjilang arni abangke NPC pen concern avepin penke badu apherangke ta birta pachetak longle pusi pherangke amei along pen than pachinipon. La-anchot ta kalisi ke-ongdung ahamphang asong ta Diphu malom kalite along kaprek apherangke vansi Nilip arlo abirta pachethang aphong do-olo. Bonta Nilip constituency along NPC dokok aphi ta NPC amedia abitung atum abangke kamanghudun aphong aphonglo. Lapen jongsi akenangsot dokok pulote birta ke nang-en tame bonta Nilip Press Club along pen pachini-et chingki chethan-et aphisi ajat abirta sitame pangdakpon longji pusi NPC pen kadokave apherangke atum aphan choningripon. Chokihola pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Press Club pen nelitum pini pherangke amei kangni aputhak kadokave labangso abirta nanglangdun do-an aphan ta nelitum Nilip Press Club ahoi pen nelitum kadokave aphan kardom pipajir-iklo. Nelitum pini kopi apotsi Nilip Press Club mate NPC pen pherangke amei kangni ma pulo tangte dak Karbi Anglong along pudam nang ke-ongdung amedia atum aphan lapen isi house along kelang abang a CEO punon, lapen MD punon, Chief Editor punon, lapen ke-ongdung birta kepangrum asai along kacherapdun apu kedo-an kethe keding atum aphan lapen Karbi Anglong along atok ano ke-ongdung ahomosti along an seta isi homosti along Press Club kesengtang dopiklo. Lasi la kadokave arat aphan kepachiniponji ke lapu helo. Kedamtang penang an apor ahut nelitum theklonglo lapen langdun longbomlo. Ladak Nilip Press Club dokok aphi seta Nilip abirta ke-ongdung amedia atum kapachethang. Nelitum Nilip Press Club dokok aphi seta nelitum bang chechinidunde si akaprek amedia atum vang pen ladak Nilip abirta akeme punon akehingno punon paklangpo. Ha aphi bang hur chosai aphi si nelitum bang chechinidun long. Lasi lapuson ketheklong penang aphong dolo lapen komatsi keklem ma kopi ma pu bang nelitum amen specific jongjelo keklemtang atum chechinipo. Lasi kevangjilang arni lapuson bang avedet nangji pu bangsi nelitum Nilip Press Club pen kachiningri pado. Kopi apot ma pulo tangte jongsi akaprek atum pudam nang as example enam nang, nelitum Nilip Press Club pen chitebok her dak Duarbagori do lapen lapu Hanjanglangso punon lapen Silonijan punon lapen akaprek kaprek lapen ahut pen ke ho kaprek kaprek organization atum pen media chevansi Diphu pen vangpo ladak Nilip abirta kepangdak. Lahai hui jongsi klemrong pulo tangte nelitum Nilip Press Club dak secretary, president lapen arpu choklim lapen Nilip Press Club along ke-ongdung a-house Diphu Karbi Anglong along kopi a-house, kopi a-channel si kedo ma, kopi a-print media, kopi a-paper si kedo ma seta ladak pen keklem atum dolo. La dokok aphi seta kaprek kaprek atum pensi dak nangpu nangchejok jam pulo tangte isi dak Nilip Press Club aphan ta kelangplot asonsi nelitum kemathadam. Laso apotsi kevangjilang arni lapuson kapavedetji aphan abangsi nelitum jasemet kachiningri abangke ajat a-house atum tame, nanglitum a-CEO atum tame, nanglitum along a-MD tame, kali tangte nanglitum along chief editor tame, in case nanglitum a-channel, nanglitum a-house jongsi Nilip along avelang pu tangte news coverage aphan vangji pulo tangte nelitum dak Nilip Press Club aphan nelitum aphan nangpachini-iknon. Nelitum nanglitum aphan nangketengthipji pu kali, bonseta nelitum a-concern lapen nelitum a-knowledge do nangji. Lapen lapuson thakthaksi akaprek kaprek apherangke atum pudam nang akaprek a-press club along pen jongsi lapu dak nangchejok jam pulo tangte kevangjilang arni abangke alangli komat ma kevang aputhak nanglitum a-press club along nelitum lo pinangkokpo. Lasi labangke nanglitum aphan kelang selet lapen nanglitum aphan hotur kachebonai pu kali, bonseta kedamtang ahut Nilip along abirta nanglitum penang arjulonglo seta hala abirta kepangdak amen nangkeklang thuji abangke along kaprek a-press club amonit lapen anut kaprek amonit. Lapen ke-ongdung atum nelitum along lapuson aghotona dothulang, amonit ke dak Nilip asor tahai seta press club kachijok ke along kaprek lapuson atum ta do. Amatsi halatum chemathalo, neta Nilip amonit pu dak news pita mema puta chematha tahai. Seta nangli press club amatsi nangli kachijok prek jamlo, haso press club konatsi jurisdiction nangliphan nangketang ma, nangli hadaksi news pangdak chot nangji. Laso abangsi nelitum kadokave aphan chiningrilo, lasi kevangjilang arni jongsi ahok ahak nanglitum Nilip pen kopine birta ke-en kangtung dokok, Nilip pen kopine birta ke rat aphan kapachini nanglitum a-house, nanglitum a-channel, nanglitum a-paper pen jongsi akenangsot pulo tangte nelitum Nilip Press Club aphan nangpachininon, nelitum nanglitum aphan nangtengthipji kali, bonta nelitum a-knowledge lapen nelitum a-concern pensi nanglitum kevangjilang arni abangke dak Nilip along birta nangpangrum longchotpo. Lapen lason thakthaksi organization, ke-ongdung organization atum do, nane ajirpi ajirpo chini chethek pen, nane Diphu pen van pen, nane Bokajan pen van pen si dak news nangke lason nelitum ke adam tong theklonglo. Lason thakthaksi party punon political party atum seta lason penang an atum do, lapen ahut pen ke Diphu pen chevandung lason do, vanri pupe, bonseta nelitum Nilip Press Club a-concern dosi akeme. Lasi kadokave arat aphan nelitum kachiningri parpik alam abang lalo, akaprek aphan nelitum ning oiponri, bonta nelitum Nilip Press Club cheseng tanglo, pining an ke nelitum dak ningkan phli pho chok-et tanglo Nilip Press Club arta. Laso apotsi kedamtang an abang ke nelitum nanglangdunbomlo, methang chepakrekji mene, methang chepachokji mene pulo, seta kedamtang angbong an seta lapusi klemponbom, klemjam damjam lang, Nilip Press Club aphan karkan asonsi nelitum thekdamlong. Lasi kevangjilang arni abang ke neli ase president pen choningriponlo, lapuson abang ke badu apherangke atum seta klemponpedet si akeme, jongsi mo pen neli pulo, pachitak kangtung, pachitak vek nangji abirta, lapen nelitum karjulong pine so dak tahai, kopine dokok lo tangte nelitum aphan nangchingkinon, nangli lapen nelitum Press Club atum pen pensi ajat abirta ta pachitak rapetlo dak, lasi neli president hoi pen nanglitum kadokave solangdo arat aphan kepachinipon alamthe la-ansi kangtonponlo, lasi non nelitum along. Manthi Kethe Bey arong along Karbi aron barim chethan chimun chepangthek amei kepamanpon. Jakhong puni phai throksi arni Borjan MAC constituency keparlo Bor Manthi, Manthi Kethe Bey arong along Karbi aron barim chethan chimun amei kepamanpon. Meiphu Sundor Ingti pensi alohi pachini apor enponlo. Karbi aron barim chethan chimun chepangthek amei kebipon nangkok atheke jasemet non ove kimi atum methang jutang elam eki chepangbobom asonsi manlo. Akesarsar atumsi chinichot ove kimi atum ta Karbi aron barim methang ajutang chepangchopon nangji lapen akesarsar atum along kecharlidun akenangsot lapen charlidun nangji karkli chopejo pen chenglok kali pulote mo ephrang kevangji apor ove kimi atum thedung akesung chetong nangkokji pura bangso Karbi aron barim chethan chimun chepangthek amei pamanponlo. Bangso amei along Speaker Director, Centre for Karbi Studies, Doctor Dhorom Sing Teron, Advocate Kurusar Dhonison Lekthe, Mohesh Teron, Aron Barim Youth Leader Biren Hanse, Aron Barim Youth Council Rekhi Ingti, Kurusar Nilip Angkang, Loren Teron, Bokajan LAMPS Chairman Sar-et Enghi, Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Ingti lapen kaprek kaprek man kedo kethe kiding atum chetongdun. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News.